الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nou pou esey aprann ansam zistwar de bann konpagnon de la kav, Ashabul Kahf. Zistwar ki nou pou trouv li an premie dan soura Kahf, enn soura ki nou kone li rekomande pou lir li sak vandredi. Alor, pou koumanse, nou dir ki letid de Koran, li tre, tre inportan. Premie sours de gidans de enn mizilman, se Al-Koran. E dan Koran, ena boukou bann zistwar. Dan Koran, ena boukou bann zistwar. Allah Taala, li met sa bann zistwar la afin ki nou reflesi lor la e nou tir bann leson. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Rakont lezistwar afin ki bann dimoun zot reflesi. E sa soura Kahf, soura Kahf, se enn soura ki ena prinsipalman trwa gran zistwar ladan. Nou ena zistwar de Ashabul Kahf, bann zenn ki Allah finn fer zot andormi dan enn lakav. Nou ena zistwar de Mousa e Khidr, Mousa e Khidr, enn de bann serviter d'Allah, Al-Khidr. E nou ena osi listwar de Dhul Qarnayn. Sa trwa zistwar la, trwa zistwar prinsipal ki nou ena dan soura Kahf. Kan nou get soura Kahf, dan ki lane sa soura la finn revele? Soura Kahf finn revele dan enn moman, ver lane 5, mision di profet. 5 an apre ki leprofet inn koumans so mision, pandan 5 an, li finn fer dawa. Lor sinkiem lane mision di profet, sallallahu alayhi wa sallam, dawa ti vinn boukou difisil, ti ena boukou, boukou de persekision. Se dan sa moman la mem ki Allah Taala finn revel soura Kahf, e soura Kahf, ena bann, natirelman, tou bann soura li koumsa, ti ena bann instriksion pou bann sahaba, kouma reazir fas a la persekision. Kan nou get dan tafsir, nou pou trouve ki bann mufassirin, zot mansionn kontex de revelasion de soura Kahf. Nou trouv kot bann Quraysh, zot ti pe servi boukou, tou bann mwayin zot inn servi pou dekouraz leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, kontigne avek so mision. E zot ti servi persekision, bann kanpagn mansonzer, persekit so bann sahaba, diferan mwayin zot finn servi. La ki zot inn fer, bann Quraysh, zot anvway de personn, An-Nadr bin Al-Harith e Uqba bin Abi Mu'ayt. Bann Quraysh, zot anvway sa de dimoun la kom de emiser, avoy zot dan Madina. Kot pou ale dan Madina? Ki pou al fer dan Madina? Dan Madina, ti ena bann Zwif ki, nou kone bann Zwif, Allah Taala finn donn zot liv, Tawra. E bann Arab dan Jahiliya, zot kone. Zot kone ki bann Zwif ena liv sakre avek zot. Alor sa bann Quraysh la, zot anvway sa de dimoun la al zwenn avek bann Zwif pou poz zot kestion konsernan sa dimoun ki apel Muhammad, ki pe invit dimoun ver enn nouvo relizion. Alor, zot avoy sa de dimoun la al poz kestion bann Zwif pou kone si vremem sa dimoun la enn nabi sa oubien enn manter. Alor la, sa de personn la, zot al dan Madina, zot zwenn avek bann Zwif e zot poz, pardon, zot poz trwa kestion. Zot dir, zot poz kestion a sa, plito a sa bann Zwif la, e sa bann rabin, sa bann pret Zwif la, zot finn ekout bann abitan Makka, sa de emiser de Quraysh la koze, lerla zot dir avek sa de emiser la, poz sa dimoun la trwa kestion. Si sa dimoun ki apel Muhammad la, li kapav reponn sa trwa kestion la, vedir li enn vre nabi, li enn profet. Me si li pa kapav reponn, la zot pou kone ki se enn inposter, se enn manter. Ki sa trwa kestion la? Premie kestion, bann la dir avek sa bann dimoun de Quraysh la, sa bann Zwif la, poz li kestion, سلوه عن فتية ذهبوا في الدهر. Poz li kestion konsernan enn group bann zenes ki'nn viv dan lepase. E zot zistwar, شأن عجيب, zot zistwar tre, tre etranz. Premie kestion, poz li kestion konsernan bann zenn ki'nn viv dan lepase e zot zistwar bien, bien etranz. Deziem, poz li kestion رجل طواف. Poz li kestion konsernan enn dimoun ki ti pe vwayaze boukou lor later. بلغ مشارق الأرض ومغاربها. Ti pe vwayaze de les a lwes. Sa lepok la, vwayaz pa ti fasil, parski pa ti ena avion sa lepok la. Poz li kestion konsernan enn dimoun ki'nn viv dan lepase, ti pe vwayaze adrwat, agos lor later, partou, partou, li ti pe ale avek fasilite. E trwaziem kestion, poz li kestion konsernan rouh. Insan, Allah Taala li met rouh avek li, poz li kestion konsernan natir de sa rouh la. Sa trwa kestion la, bann la pran sa trwa kestion la, zot vinn avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor zot poz kestion Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Profet dir, mo pou donn zot repons. Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pou donn zot repons. Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir insha Allah, parski Profet kan li gagn kestion, swa Allah inspir li toutswit, swa apre enn moman Allah Taala inspir li, donn li revelasion. Profet inn dir, mo pou donn zot repons, vini, li pa'nn dir insha Allah. Li pa'nn dir insha Allah, si Allah oule, mo pou kapav donn zot repons. Allah Taala, kan ou lir Soura Kahf, Allah Taala dir, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله." Dan Soura Kahf mem ou trouve, Allah Taala dir, napa dir, mo pou fer enn kiksoz demin, dan lavenir, exsepte ki to dir, insha Allah, si Allah oule. Donk Allah Taala pe donn gidans so Profet. Ki ti arive kan Profet inn dir, mo pou donn zot repons? Allah Taala pa ti pe avoy revelasion. Allah Taala inn retard revelasion. E bann dimoun ti pe koumans panse, sa bann Quraysh la, pe koumans panse ki Muhammad pena repons. Lerla Allah Taala, apre enn moman, koriz so Profet, inn fer li kone ki fale pa to dir, mo pou fer tel kiksoz, san ki to dir insha Allah. Lerla Allah Taala donn li detay dan sa mem soura lor de premie kestion. Ki sa de premie kestion la? Ki sa bann zenes? Ki zistwar de sa bann zenn la? Se Ashabul Kahf. Deziem, bann la inn poz li kestion, sa dimoun ki vwayaze lor later. Se zistwar de Dhul Qarnayn. Zistwar de Dhul Qarnayn, sa, ena bann savan dir se ti enn profet, e pli probableman se ti enn profet. Allah Taala finn donn li larme, tou bann mwayin, li ti pe deplase lor later. Limem ki ti aranz enn mir pou separ, pou anpes qawm Ya'juj e Ma'juj vinn lor later. Li finn aranz enn mir pou anpes zot vinn lor later pou fer fasad. Sa zistwar la ena dan Soura Kahf. Donk, ou gagn de repons dan Soura Kahf. E trwaziem kestion, se kwa? يسألونك عن الروح. Bann la poz twa kestion konsernan rouh. Allah Taala donn sa repons la dan ki soura? Dan Soura Isra. Bann la poz twa kestion konsernan rouh. قل الروح من أمر ربي. Dir zot ki rouh, sa se travay mo Rab sa. Mo pa finn gagn konesans konsernan rouh, se enn kiksoz de linvizib. Donk la nou pe konpran kontex de revelasion ki Allah Taala finn revel Soura Kahf. E nou tou kone, nou ena plizier bann hadith ki donn, ki montre valer de sa soura la. Par exanp, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki lir Soura Kahf, Laylatal Jum'a, le zour de Jum'a, e so lanwit osi nou kapav, li pou gagn limier ki ilimine ant li e Al-Baytul Atiq, se Kaaba. Allah Taala pou donn li enn limier ant li e la Kaaba. Kouma li ete, nou pa kone. Allah Taala donn li enn limier ki pran depi sa dimoun la, li al ziska kot Kaaba. Sa hadith la trouv dan Darimi, enn hadith ki otantik. Donk, la ki nou trouve, sa montre nou valer de Soura Kahf. Pareyman, Profet sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki selwi ki memoriz 10 premie verse dan Soura Kahf, Allah Taala pou protez li kont Ad-Dajjal. Allah Taala pou protez li kont Ad-Dajjal. Donk sa se valer de sa soura la. Donk sa se kanmem enn introdiksion a sa zistwar la, nou konpran bien valer sa soura la e kontex de revelasion de Soura Kahf. Aster kan nou get, kan nou pou al lir Koran, nou pe lir Soura Kahf, nou ariv verse 9, apartir la, Allah Taala koumans rakont premie zistwar. Allah Taala, li koumans rakont premie zistwar dan Soura Kahf, se zisteman depi sa zistwar la mem ki nou gagn sa nom de sa soura la, Al-Kahf, lakav, oubien lakavern, e Ashabul Kahf, les jeunes gens de la cave. Allah Taala dir, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Allah subhanahu wa taala, so usloub, so metod extraordiner. Dan trwa verse, Allah Taala donn nou enn, kouma dir, enn introdiksion. Kouma dir, li donn nou enn shawq, ou anvi, li rakont ou zistwar la an bref dan trwa verse. Apre, Allah Taala koumans elabore. Allah Taala ki dir, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Eski to panse ki les gens de la cave e de Ar-Raqim, zot ti parmi nou bann sign ki etranz. Nou pa pe konpran tro bien la. Kan nou get dan tafsir, aster nou pou konpran pli bien. Eski to panse, Allah pe poz enn kestion so profet, eski to panse ki Ashabul Kahf, bann gens de la cave, nou pa ankor kone ki vedir la cave, les gens de la cave la, pa ankor konn zistwar la la, e les gens de Ar-Raqim, sete parmi bann sign ki etranz de nou Rab? Anverite, kan nou get dan tafsir, kouma Mujahid, enn de bann gran tabi'in ki finn aprann direkteman avek sahaba, e toultan enn prinsip, bann frer e bann ser an Islam, kan nou lir ayat Koran, kan nou anvi konpran Koran, nou retourn ver tafsir la. Koumsa bann savan finn ekrir tafsir. Enn dimoun li pa gagn drwa interpret Koran par so lopinion. Toultan li bizin refer a bann mufassirin ki zot, zot explik Koran bazan lor bann prinsip. Par exanp, Koran, enn verse, li et explike par enn lot verse. Enn verse dan Koran, ou kapav pena detay. Par exanp, dan koumansman soura Baqara, ou pou trouve Allah pe rakont zistwar de Adam alayhis salam, zot finn fer erer, zot finn fer pese. Allah Taala dir zot finn demann pardon. Allah pa donn detay, kouma zot demann pardon. Apre, dan lot soura, ou pou trouve Allah Taala mansione ki dwa zot finn demande. Koumsa, ena boukou bann plas ou gagn enn verse, li pa kler verse la. Dan enn lot verse, ou pou gagn detay konsernan sa verse ki ou finn lir la. Alor, isi, sa enn de bann prinsip de tafsir. Sinon, bann mufassirin, zot refer a hadith du Profet sallallahu alayhi wa sallam. Enn ayat Koran, li et explike par le Profet limem, e oubien bann sahaba zot explike, parski bann sahaba inn pran konesans depi le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e parfwa ou gagn osi bann zelev de bann sahaba ki finn aprann avek bann sahaba, bann tabi'in, zot explik Koran. Parmi ti ena enn gran mufassir, parmi bann zelev de bann sahaba, ti apel Mujahid. Kan li explik sa verse la, Allah pe poz enn kestion, eski to panse ki zistwar de Ashabul Kahf, li enn kiksoz ki etranz sa? Li dir koumsa, Allah pe fer nou kone ki ena bann kiksoz ki pli etranz ki sa ankor. Kan nou pou lir sa zistwar la, nou pou trouve ena bann kiksoz vreman etranz. Nou pou trouv Allah Taala so koudrat. Me Allah Taala pe fer nou kone ki sa enn parmi bann kiksoz, bann sign d'Allah. Sa ena ankor bann kiksoz, dan trezor Allah, ena bann kiksoz ki pli merveye ankor. Aster sa mo Ar-Raqim, Ashabul Kahfi, les gens de la cave e Ar-Raqim. Ar-Raqim, bann mufassirin zot dir, Raqim se enn plak ki fer avek, inn fer avek ros, enn plak. Ladan bann dimoun, zot inn grave lor la, zot inn rakont zistwar de Ashabul Kahf, e zot finn pran sa Raqim la, sa espes plak, plak an ros la, zot inn met sa kot sa lakav ki sa bann zenn la finn andormi pandan plis ki 300 an, nou pou trouve. Samem ki Allah Taala pe dir, eski to panse ki les gens de la cave e de Ar-Raqim? Raqim, se sa plak an ros la, kot bann dimoun finn rakont sa zistwar la. La, Allah Taala kontigne, Allah dir, "إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا." Rapel kan le zenn, bann zenn zan, bann zenes, fitya se bann zenn. Allah Taala pe mansionn bann zenn. Rapel kan bann zenn, zot finn sers refiz dan lakav e zot finn dir, "ربنا آتنا من لدنك رحمة." O nou Rab, akord anou depi twa enn gran rahma, enn rahmat ki imans. Dan lang arab, kan enn mo li nakira, kan enn mo li pa defini, rahma, pena al avek li, li montre intansite de sa mo la. Par exanp, "إن الإنسان لفي خسر." Pa'nn dir في الخسر, non, في خسر. Insan, li dan enn perdision, li indefini. Kan enn mo dan lang arab, li nakira, li indefini, li montre intansite de sa mo la. Vedir dimoun vreman dan enn gran perdision. Isi, Allah Taala pe montre ki dua bann la finn fer. "ربنا آتنا من لدنك رحمة." O nou Rab, akord anou depi twa enn rahma ki imans. "وهيئ لنا من أمرنا رشدا." Prepar pou nou, literalman, prepar pou nou depi nou afer ladrwatir. Ki vedir, fer nou res toultan dan nou bann kiksoz, dan nou bann afer, dan nou bann travay, fer nou res lor ladrwatir. Get ki kalite bann zenn ti ete sa. Pa ti bann ninport ki kalite zenn ki ena, se bann zenn, bann imandar, ki zot leker ti konekte avek Allah, zot ti pros avek Allah. Bann zenes pe tourn ver Allah, zot pe inplor Allah par so sifat, Rabb. Rabb se selwi ki pran kont. Enn de bann, kan nou kone, kan nou fer dua, "Walillahi al-asmaul husna, fad'uhu biha." Allah dir, a Allah apartenir le zoli nom. Alor, invok li par sa bann zoli nom. Allah ena boukou bann zoli nom. Enn de bann nom ki pli apropriye kan ou fer dua, se Rabb. Rabbana atina fid dunya, Rabbana zalamna. Tousala, se Rabb, Rabb, sa mo la vedir selwi ki pran kont. Allah, li selwi ki pran kont so serviter. Alor, sa bann zenn la, zot pe tourn ver zot Rabb, zot pe dimann inikman avek Allah, zot pa pe asosie avek Allah, e zot ena lespwar dan zot leker pou ki Allah Taala devers so rahmat lor zot. Sa se sa bann zenn la, kalite dimoun zot ete. E zot pe dir Allah, met ladrwatir dan tou nou bann afer. E lagidans, zot pe dimann lagidans, enn kiksoz ki telman inportan, ki nou dimann ar-rushd, nou dimann hidayah toulezour nou dan namaz. Sa enn kiksoz ki telman inportan. Touzour, la, Allah Taala ankor pe fer enn introdiksion la, nou pa ankor konpran zistwar la ki'nn arive la. "Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada." Daraba vedir frape. Nou tap enn dimoun, daraba vedir tape. Nou finn frap lor zot zorey dan lakav. Sinina adada, pandan boukou lane. Allah pa donn detay. Get Allah subhanahu wa taala, li fer nou gagn dezir, nou anvi kone ki pe arive. Allah pa donn detay konbien, Allah Taala pa donn detay konbien tan bann la inn res dan lakav. Allah pe dir inn frap lor zot zorey, vedir inn fer zot rant dan enn somey. Darabna ala adhanihim, kan ou dormi, apre, ou remarke kan dimoun li pe dormi, gradielman li koumans aret tann seki ena otour de li. Tigit, tigit, li koumans aret tande, apre li rant dan somey, li pa tann nanye. Parfwa mem enn dimoun telman somey li profon, kapav ena enn gran tapaz akote de li, li kapav pe kontign dormi. Alor Allah Taala dir nou finn frap lor zot zorey dan lakav pandan plizier, adada, sinina adada, pandan plizier lane. Thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayni ahsa lima labithu. Answit, nou finn revey zot, afin ki le de parti, zot kone konbien letan zot finn res andormi dan sa lakav la. Vedir bann la, kan nou pou trouve dan, kan nou pou get zistwar la, bann la ti dan lakav, e bann la ti pe dispite konbien tan nou finn dormi dan lakav. Allah Taala finn fer zot leve pou fer zot kone ki kantite letan zot finn dormi dan lakav. Alor sa se koumansman de sa zistwar la. Aster Allah, sa se introdiksion sa, enn introdiksion. Aster Allah Taala pou koumans donn detay. Aster introdiksion fini aster, aster nou rant dan body, premie paragraf, se enn fason de parle. Allah Taala dir, "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq." Aster la, Allah dir, nou, nahnu, nou, Allah. Kan ena nahnu dan Koran, pa vedir ki ena boukou. Allah enn sel, Allah li inik, li, Allah li wahid, li ahad, Allah li inik. Me Allah servi nahnu dan lang arab, montre lotorite, montre so ta'zim, so grander. Atansion, enn dimoun panse, be, kouma kapav servi nou? Enn dimoun li pe lir Koran an franse, nou. Li pe panse, hein, Allah Taala ena asosie. Non, non. Nou isi, se pou montre grander. Allah Taala dir, "Nahnu naqussu alayka naba'ahum." Nou pou rakont twa zot zistwar, zot naba. Bil haqq, an tout verite. Sa zistwar la ti koni par bann Zwif. Parey nou finn trouve introdiksion, kan nou finn fer lor introdiksion, kontex de revelasion, bann Quraysh finn avoy dimoun poz kestion bann Zwif. Me pa neseser ki bann Zwif zot ena tou bann detay avek presizion avek zot. Allah Taala fer avek so profet kone, bil haqq, nou pou rakont twa sa zistwar la, bil haqq, an tout verite. Vedir Allah Taala, kan li rakonte, pa pou ena erer ladan. Zistwar la, dimoun finn prezerve atraver listwar, dimoun finn rakonte, finn rakonte, finn vini. Kapav ena bann distortion, ena bann sanzman ki dimoun finn fer. Me Allah Taala fer so Nabi kone ki nou, nou pou rakont twa avek tout verite. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sete bann zenn, amanu bi rabbihim, ki finn amenn iman dan zot Rab. Wa zidnahum huda, e nou finn ogmant zot an gidans. Donk, sete bann zenn. Aster kan nou get dan tafsir, bann savan zot rakonte. Sete enn bann zenn ki ti pe viv dan enn qawm, dan enn pep, e zot dir ki, kouma Ibn Kathir, sa bann zenn la, se enn group bann zenes, Zot ti dan lafami rwayal, ti ena enn lerwa dan sa kawm la, sa lerwa la ti enn idolat, ti enn idolat. E sa bann zenn la ti trouv dan lafami rwayal, ti bann notab, pa bann sinp dimoun. Ti ena enn zour kot dan sa landrwa la, ti ena fet. La, tou dimoun inn reyni dan enn plas pou fer zot bann ritiel, bann ritiel politeis, vedir fer bann aksion shirk, fer sakrifis pou zot bann idol, fer bann aksion pou fer plezir a zot bann idol, bann fos divinite. Sa bann zenn la ti prezan. E personn pa ti konn zot kamarad. Personn pa ti konn zot kamarad. Zot ti eparpiye, pa ti ansam. Alor, enn pe asize, li pe get sa bann aksion la ki bann dimoun pe fer, dan so leker, so leker pa ti aksepte sa kiksoz la. So leker pa finn aksepte sa kiksoz la. Li finn retir li. Li finn vinn asiz anba enn pie. Enn lot zenes, li osi parey, li pe asize, li pe get sa, li pa pe dakor avek sa. Li osi, li retir li, li vinn asiz mem plas avek sa premie la. Koumsa, enn deryer lot, finn ena ziska set zenes. Set zenes finn retir zot, zot finn vinn asiz dan mem plas. Allah subhanahu wa taala inn oule. Selwi ki met iman dan zot leker, Allah Taala inn rasanble zot leker lor iman, inn rasanble zot si fizikman. Allah Taala inn rasanble zot leker lor iman e Allah Taala inn oule ki zot rasanble osi fizikman. Samem ki nou dir, enn proverb dir an angle, "Birds of the same feathers flock together." Bann zwazo avek mem plimaz, zot zwenn ansam. Enn proverb an angle, zot dir sa. Vedir dimoun ki parey, zot frekante. Move dimoun frekant move dimoun, bon dimoun frekant bon dimoun. Zot ena atirans otomatik. Me koumsa mem parey, imandar, zot zwenn ansam. Sa bann zenes la, zot inn asize, me selman zot inn elwagn zot avek zot kawm. Aster sa bann zenes la, zot pe ezite pou koze. Zot pa pe anvi koze pou dir kifer zot finn elwagn zot avek sa fet la. Lerla ziska enn, Allah Taala finn donn li kouraz, li finn dir, "Be, nou dir kifer nou finn retir nou depi sa plas la." Lerla enn finn dir koumsa, "Be mwa, mo pa trouv sa bann kiksoz korek. Mo pa krwar ladan, mwa. Mwa, mo krwar dan enn sel Allah." Sa deziem inn gagn kouraz pou koze. Li osi parey, li dir, "Mwa osi parey, mo pa dakor avek sa bann idolatri la." Sakenn inn koze, touleset, touleset finn trouve ki zot ena mem fason de panse. Zot ena mem fason de panse. La, zot inn fer konesans enn a lot e zot inn gard lamitie ant zot. E zot ti pe zwenn souvan, zot ti pe fer ibadat Allah subhanahu wa taala ansam, fer ibadat ansam, zot pa ti pe partisip dan bann aksion politeis de shirk ki zot bann pep ti pe fer. Natirelman, mintnan, sa pe vinn koumans, nouvel la pe koumans fane, dimoun fini remarke, sa bann zenes la pa ansam avek nou. La, nouvel inn fane ziska inn rant dan zorey lerwa. Hein, dan tafsir, dir sa lerwa la ti apel Diqyanous. E zot dir se bann Romin. Allahu a'lam, ena, sa se bann resi ki bann mufassirin inn mete dan zot tafsir, kouma Ibn Kathir. Me pe inport, linportan se sa konteni ki ena dan Koran la. Alor sa bann zenn la, zot inn fer kamaradri, dimoun inn kone, bann la inn al fer lerwa kone. Lerwa fer apel zot, lerwa fer apel zot, lerwa koumans kestionn zot mintnan. Kifer zot pa ansam avek nou? Kifer zot pa swiv nou relizion? La, bann zenes la, zot pa finn per. Samem ki Allah Taala dan verse swivan. Allah Taala dir, "Wa rabatna ala qulubihim." Nou finn, literalman, rabata vedir atase. Nou finn atas lor zot leker, vedir nou finn ranforsi zot leker. "Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard." Nou finn ranforsi zot leker o moman ki zot finn dibout. Zot dibout divan lerwa. Zot dir avek lerwa, "Rabbuna rabbus samawati wal ard." Nou Rab, se Rab de bann lesiel e later. "Lan nad'uwa min dunihi ilaha." Zame nou pou invok andeor de nou Rab enn lot divinite. Bann zenes inn gagn kouraz pou koz laverite divan lerwa. Zot pa finn per. La, nou trouve, get ki kalite bann zenes, kouma sa bann zenes la, zot finn ena iman dan zot. Samem ki Allah Taala dir, "Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Zot finn ena iman dan Allah, Allah inn ogmant zot an gidans. Samem ki Allah Taala inn donn zot sa kouraz la pou denons sa bann erer ki sa lerwa la pe fer. La, kan nou get dan tafsir, kan nou get dan tafsir, nou pou trouve Ibn Kathir, li fer mansion de enn hadith. Li fer mansion de enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Meyer jihad, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna min a'zamil jihad kalimatu adlin inda sultanin jairin." Li dir, pli gran jihad ki enn dimoun kapav fer, se enn parol de zistis anfas de enn lider, de enn sultan, enn lerwa, enn sef ki enn inzis. Jair vedir opreser. Meyer jihad, se dir enn parol de zistis, de verite, anfas de enn lerwa, enn sultan, enn sef ki inzis. Donk, nou trouv sa bann zenes la, zot finn fer sa jihad la. Zot finn proklam laverite dan vizaz de sa lerwa la. E bann savan ki explik sa hadis la, zot explike kifer sa pli gran jihad sa. Ou koz laverite avek enn sef ki inzis, enn lerwa ki inzis. Zot dir kifer, kouma Al-Khattabi, enn de bann savan de hadis ki finn explik sa hadis la, li dir se parski kan enn dimoun li pe koz laverite dan prezans enn lerwa, ena enn gran probabilite ki sa lerwa la pou touy li. Ena enn gran probabilite, enn lerwa tiran pe mansione dan sa hadis la. Ena enn gran probabilite ki li perdi so lavi. Ena bann ankor bann savan finn dir, lot rezon, se parski kan ou koz enn verite anfas de enn lerwa, si lerwa la aksepte, tou so pep an antie ki pou benefisie avek so zistis. Kan ou pe interdir linzistis de enn lerwa, tou so pep ki pou benefisie. Lakoz sa dan hadis. Dan hadis ki mansionn set kategori dimoun ki pou gagn Jannat. Par ki Profet inn koumanse? Ki pou gagn plito set kategori dimoun ki pou gagn lonbraz Allah. Le zour di Qiyama, pou gagn lonbraz Allah. Leprofet koumans par ki zafer? Imamun adil, enn sef ki zis. Parski enn sef, anba li ena boukou dimoun. Kan li fer lazistis, se tou so pep ki benefisie avek so zistis. Me koumsamem, kan li fer linzistis, tou enn pep ki sibir so linzistis. Donk, sa bann zenes la, zot finn proklam laverite dan vizaz de sa lerwa la. Lerwa finn ankoler. Lerwa finn ankoler. Lerwa finn donn lord, tir bann ornman ki ena lor zot. Ti ena bann vetman de bann lafami rwayal, bann dimoun, se bann notab. Bann vetman ki zot mete, ki montre ki zot dan lafami nob, dan laklas sosial ot, finn tir sa bann ornman la avek zot. E lerwa dir zot, "Ale, mo donn zot enn repi, enn letan, al reflesi. Apre mo pou rapel zot." Letan sa bann zenes, Allah Taala so travay, Allah so plan, Allah subhanahu wa taala so plan. Bann zenes finn ale, sa bann zenes la finn ale, zot inn sove, zot inn kit sa landrwa, zot inn ale. Zot inn al kasiet dan enn lakav. Lerla, lamem ki Allah Taala pou fer zot dormi dan sa lakav la. Ibn Kathir, kan li vinn avek sa plas la dan Koran la, kan li pe, Mufassir Ibn Kathir, li pe explik sa bann verse la, li koz konsernan bann zenes. Li dir koumsa, Allah Taala finn mansionn bann zenes, e li dir koumsa bann zenes aqbalu lil haq. Bann zenes zot pli aksepte laverite. Li dir koumsa, ahda lis sabil min ash-shuyukh. Bann zenes zot pli aksepte lagidans ki bann vie. E li dir koumsa, li dir parski bann vie, zot inn res lor relizion de zot anset, zot inn vieyi lor relizion de zot anset. Kan amenn laverite avek zot, zot pa rod aksepte laverite. Par kont, bann zenn la, non. Li dir koumsa, lakoz sa, Ibn Kathir touzour li dir, lakoz sa kan Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li koumans so mision, laplipar bann premie ki finn anbras Lislam, se bann zenn. Laplipar bann ki inn anbras Lislam, se bann zenn. Par kont, bann vie dan Quraysh, bann lider tribal, bann sef tribal, bann sef de Quraysh, zot non, zot inn persiste dan zot batil. Zot inn vieyi lor sa batil la, zot pa le kit sa batil la. Donk isi, Ibn Kathir, li pe fer sa remark la konsernan bann zenn. Donk isi parey, frer e ser an Islam, nou bann zenn, nou bizin pran kont bann zenn. Nou bizin ankouraz bann zenn, nou bizin ki nou bann zenn frekant masjid, sinon, kouma nou kone, ena bann frer ki travay enn tipe dan domenn de, enn tipe konba kont ladrog. Zot inn dir enn bann sif, ki kantite zenn dan ladrog, ki kantite ki finn gout ladrog. Ena bann sif, nou pa kone si pa li vre, me selman bann dimoun ki travay dan le domenn, zot estime li vreman efreyan. Vreman, ena boukou, boukou, sa fleo la finn tous bann zenn. Ena boukou bann lezot fleo ankor ki finn tous bann zenn. Donk, bann zenes, se lavenir de loumma. Hein, si nou anvi kone kouma oumma pou ete dan 20 an, dan 30 an, nou bizin get sa bann zenn ki ena azordi la. Si zenes pe pran move sime, alor imazine lavenir, li pou bien som. Pou ena boukou, deza, lasosiete, dan lakominote, ena boukou bann problem. Me si ankor nou bann zenn ki pe leve, pa pran le drwa semin, sa li pou vinn vreman enn kalamite pou sa oummat la. Donk, Allah Taala rakont, kontigne avek zot zistwar. Brievman, nou pas enn tipe pli vit. E Allah Taala dir ki sa bann zenn la finn rakonte, letan zot finn sove, zot al kasiet dan lakav. E Allah Taala finn fer de sort ki zot rant dan enn profon somey. Allah Taala inn oule prezerv zot dan sa fason la. Allah Taala inn fer zot rant dan enn profon somey. Samem ki Allah Taala dir, "فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا." Nou finn frap lor zot zorey pandan plizier lane. Donk, zot rant dan sa leta de ibernasion. Nou kapav dir ibernasion, e zot dan enn lakav, Allah Taala sey dekrir sa lakav la. Allah Taala dekrir sa lakav la. "وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين." An bref, Allah Taala pe dir koumsa ki kan soley leve, kan soley leve, sa lonbraz, kan sa soley la, li tap avek sa lakav la, sipa li dan enn montagn, pa kot li ete, li fer enn lonbraz, sa lonbraz la, li retresi de kote drwa. Vedir soley la, li lev de kote drwa. Kan nou met, dizon sa boutey la, kan nou ena soley dan kote drwat la, sa lonbraz la, li pou alonze koumsa, la, kote gos. Tan ki leve soley la, sa lonbraz la, li pou ramase, li pou vinn dan direksion kote drwat. Samem ki Allah Taala pe dir. Koumsa mem Allah dir, kan soley pe al kouse, sa lonbraz la, li ramase de kote, li vinn dan direksion kote gos. La, bazan lor sa verse la, dan verse 17, bann savan finn dir dan tafsir ki sa lakav la, so direksion, se direksion di nor. So louvertir, ena enn louvertir dan sa lakav la, so direksion le nor. E nou konpran par sa verse la. Allah dir, "وهم في فجوة منه." Lakav la, li ena enn lantre. Apre, zot alinteryer, zot pa dan bor sa lantre la. Li fon lakav la, zot andan net. Ki nou konpran par la, soley napa tap lor zot. Soley, li tape, wi, kapav li enn tigit, li rant dan lantre, me kot zot ete dan fon sa lakav la, Allah Taala nou pou trouve la. Kouma Allah Taala inn kre bann sirkonstans pou ki sa bann zenes la ki pou dormi pandan plizier lane, Allah Taala pou prezerv zot lekor. Allah Taala inn fini kre sa bann sirkonstans la. Bann la dan zot lakav, Allah Taala dir, "وهم في فجوة منه", zot ofon de sa lakav la, "ذلك من آيات الله." Sa se parmi bann sign d'Allah. Donk, soley pa ti pe tap lor zot. Allah Taala dir, sa la dekrir zot. Kan zot dan sa lakav la, zot rant dan sa leta de somey la. Allah Taala dir, "وتحسبهم أيقاظا وهم رقود." Kan to get zot, to pou panse ki zot eveye. Bann mufassirin dir, zot lizie ti ouver. "وتحسبهم أيقاظا", kan to get zot, to pou panse zot eveye. "وهم رقود", alor ki zot pe dormi. "ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال." Nou tourn zot drwat e gos. Allah Taala dir, "وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد." Dan lantre de sa lakav la, ti ena enn lisien avek zot. Sa lisien la, باسط ذراعيه, linn etal so lapat. Nou tou kone kan enn lisien, li etal so lapat, samem ki dan namaz, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes nou fer nou koud poze lor later, parski sa li resanble postir de enn lisien. Akoz sa namaz, fale pa nou les nou koud poze parter, nou bizin lev nou koud. Allah Taala pe dekrir sa lisien la. Allah Taala inn fer de sort ki lisien la, li osi parey. Lisien la osi, Allah Taala inn prezerv li. Li devan sa lakav la, lisien la inn etal so lapat e li pe asize divan sa lakav la. E Allah Taala dir, "لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا." Allah dir, si to ti trouv zot, to ti pou sove, فرارا, to ti pou sove. "ولملئت منهم رعبا", to leker ti pou ranpli avek terer. Bann mufassirin explik enn zafer isi. Enn dimoun, li gagn per, apre li galoupe. Pa li galoupe, apre li gagn per. Allah dir, si to ti trouv zot, to ti pou sove e to leker ti pou ranpli avek lafreyer. Allah inn dir koumsa, to ti pou sove, apre to leker ranpli avek, me telman bann mufassirin fer sa remark la, telman sa senn la, kouma enn dimoun la gete, li pa gagn letan reflesi, li pa gagn letan gagn per si, li galoupe, apre li pe kalkile ki li pe gagn per aster. Telman ti efreyan. Tousala kifer Allah Taala inn fer sa? Allah Taala inn met enn lisien divan sa lakav la, bann mufassirin, zot dir, afin ki okenn zanimo napa rantre. Zanimo napa rantre, fer zot ditor. Oubien si ena bann dimoun pe rantre, oubien zanimo. E dayer, ena bann tafsir ki mansione, mo pa pe rapel exakteman dan ki tafsir, fer mansion ki ti ena bann sahaba ti pas kot sa lakav la. Allahu a'lam si li enn narasion ki vre, me ena mansione ki ti ena bann sahaba ki finn pas apre. Sa ti finn arive natirelman. Sa zistwar la, nou pou trouve sa, se dan lepase, avan Rasul sallallahu alayhi wa sallam, me zot ti pas kot sa lakav ki Allah Taala inn fer sa bann dimoun la dormi. Allahu a'lam si sa narasion la, li vre. Me sinon, e Allah Taala inn fer sa de sort dan sa fason la, enn, nou trouve ki zot lekor pa pe brile par soley, parski imazine, konbien lane zot pou res dan sa lakav la, nou pou mansione apre la. Plis ki 300 an. Plis ki 300 an zot pou res dan sa lakav la. Soley pa tap lor zot, e ena lisien pe prezerv sa lakav la, zot lizie ouver. Zot lizie li ouver, e bann mufassirin dir pareyman, se ki pou ki bann zanimo, kan zot lizie ouver, e kapav ena bann predater, bann zanimo ki vini, zot panse ki sa bann dimoun la eveye, zot pa vinn fer ditor sa bann dimoun la. Lot kiksoz ki nou trouve, Allah subhanahu wa taala dir nou tourn zot lekor drwat e gos. E enn kiksoz ki, enn maladi, petet bann dimoun ki dan kote medikal, zot pou konn sa, bann infirmie. Enn dimoun kan li malad, dizon li kloue o li, li lor lili, li pa kapav bouze. Alor bann infirmie ki zot fer, tan ki zot kapav, si kapav, zot bouz lekor dimoun la. Zot fer li tourn kote drwat, kote gos. Ki fer, si li res koumsa dan sa postir la, enn malad ki dimoun la, li pou gagne dan so ledo, li pou fer bann trou. Sa se enn kiksoz ki medikalman li prouve. Pareyman isi, Allah Taala dir nou tourn zot drwat e gos, kouma dan tafsir mansione, Ibn Abbas, sahabi, li dir koumsa, si Allah Taala pa ti tourn zot lekor, later ti pou manz zot lekor. Akoz sa Allah Taala fer zot tourn tourne dan sa leta de, nou kapav dir, ibernasion. Sa, Allah Taala inn fer sa, nou pou trouve ki fer apre la, ki sazes. Answit, Allah Taala kontigne, Allah kontign listwar, Allah dir nou finn lev zot, wa kadhalika ba'athnahum, Allah finn lev zot. Letan zot leve, bann la, apre boukou lane la, zot leve, aster zot dir koumsa, zot pe koze ant zot, bann la dir, "Kam labithtum?" Enn parmi dir, "Be konbien letan nou finn dormi la?" Enn parti dir, "Yawm aw ba'da yawm", enn zour oubien enn parti de enn zour. Zot pa pe kone. Apre enn bann dir, "Rabbukum a'lamu bima labithtum." Enn parti parmi zot dir koumsa, "Be Allah konn pli bien kantite letan nou finn dormi." Lerla zot dir koumsa, be zot koumans gagn fin aster. Enn parmi dir koumsa, be avoy enn kikenn dan lavil, zot inn sove la, imazine, zot inn sove depi zot lavil, zot pe kasiet dan lakav. Zot dir, be avoy enn dimoun dan lavil, al aste manze. Zot pran kas, ti ena warik, vedir bann larzan, bann pies an arzan. Pran sa bann pies la, al dan lavil, al dan Madina, dan lavil, falyanzur ayyuha azka ta'am. Al aste meyer nouritir ki pli prop, amene pou nou manze. Walyatalattaf. E seli ki pou ale, ki ale trankilman, sekretman, sibtilman. Wala yush'iranna bikum ahada. Pa les dimoun trouv li. Parski bann la inn sove, lerwa pe rod li. Alor ale trankil, al dan bazar, al aste manze trankilman. E zot dir, si bann dimoun pou rekonet zot, bann la pou yarjumukum, pou lapid zot, oubien pou fors zot pou retourn dan zot din, vedir din de bann politeis. La, zot ale, e letan zot ariv dan, letan enn ladan, enn oubien de, enn sel, enn sel finn ale, enn sel dapre tafsir, enn finn ale, li finn al dan lavil, li finn al aste manze. Letan li tir sa pies la, pies ki ena pou aste manze la, sa dimoun ki pe vann manze la, li trouv sa pies la. Li pe trouv sa drol. Sa bann efizi, bann grave ki ena lor sa pies la, li dan tel lepok, tel lerwa so lepok sa. Bann la koumans poz kestion, be kot to'nn gagn sa? Ena pe panse ki li'nn gagn trezor. Sa dimoun la osi, li pa pe konpran, dir, non, be mo pe viv dan, ti ena tel lerwa, be samem sa, samem larzan ti pe servi sa lepok la. Bann la inn al konpran ki sa dimoun la, li pa viv dan nou lepok, li sot dan enn lot lepok. La, zot inn pran sa dimoun la, zot inn fer responsab de sa landrwa la, sa wali, sa landrwa la, sa res, sa gouverner la, fer li kone, be vwala, ena enn dimoun, li avek tel pies, get ki li pe dir, li viv dan tel lepok. Alor sa wali la, sa gouverner la vini, koumans poz li kestion, letan pe koze, bann la al dekouver ki sa dimoun la, li'nn viv 300 an de sela, pa enn dimoun dan nou lepok sa. La dan Koran, kan ou pou lir Koran, Allah Taala pa donn detay kouma sa zistwar la termine. Nek Allah fer kone ki bann dimoun finn dekouver sa bann zenn la, e zot inn kone ki sa bann zenn la, zot viv dan enn lot lepok, e bann mufassirin dir, kifer Allah Taala inn fer sa bann zenn la resisite, reveye dan sa kawm la apre 300 an oubien 309 an? Se parski sa kawm la, sa kawm apre 300 an la, zot ti pe dispite. Ena bann mufassirin dir bann la pa ti krwar dan rezireksion, ena ki dir zot ti krwar dan rezireksion, me selman zot ti pe dir ki larezireksion pou fer selman par lam, pa par lekor fizikman. Vedir Allah Taala inn prezerv zot kouma enn sign, zot inn reveye. Dan sa kawm la, Allah Taala inn anvi montre sign, so sign a sa bann dimoun la, afin ki zot amenn iman dan larezireksion kouma bizin. Vedir rezireksion, li pa zis lam, li osi lekor fizikman. Donk la, bann la, sa wali la, sa gouverner la, dan tafsir mansione, dan Koran pena finision, Allah Taala pa donn detay kouma inn termine listwar. Allah Taala nek tir bann leson, nou pou trouve ki bann leson Allah Taala mansione, me seki Allah Taala, seki dan tafsir bann la mansione, bann mufassirin, dapre bann narasion, zot dir koumsa ki sa gouverner la finn pran sa zenn la, finn amenn kot sa lakav la, zot inn pran li, zot inn amenn li kot lakav, parski zot pe poz li kestion, li dir, "Mo ena bann konpagnon ki avek mwa, zot dan tel plas." Bann la inn pran sa zenn la, zot al divan sa lakav la, ena ki dir, zenn la inn rerant dan sa lakav la, apre zot finn, Allah inn fer zot mor. Se letan sa zenn la kit sa wali, sa gouverner la, li dir, "Atann, ti moman pou al get mo bann konpagnon." Letan li rant dan lakav, Allah Taala fer zot mor dan sa lakav la. Lerla mem ki ti ena bann dimoun ki dir, "Nou aranz enn masjid lor sa plas la. Nou aranz enn masjid lor sa lakav la." Dan Koran, Allah subhanahu wa taala mansione, letan Allah subhanahu wa taala fer mansion bann parol ki bann dimoun finn dir. Sa bann dimoun ki'nn trouv sa bann zenn la, inn dekouver zistwar de sa bann zenn la, فقالوا ابنوا عليهم بنيانا. Be nou aranz enn striktir lor zot lakav. E zot dir, قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Bann ki'nn gagn ledesi lor sa bann zenn la, zot dir, nou pou aranz enn masjid lor sa lakav la. La nou trouv ena bann dimoun ki dan legarman, zot dan bid'a, zot servi sa ayat Koran la kom enn prev ki gagn drwa aranz darga lor enn dimoun pie so kabar. Sa li fos, sa se enn kiksoz ki fos. Toutswit, Ibn Kathir li fer mansion, bann mufassirin zot fer mansion toutswit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so parol, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn interdir aranz bann striktir lor bann kabar. Ki vedir ki li pa vre sa, li pa vre ki enn dimoun li pa gagn drwa servi sa ayat Koran la. Sa bann dimoun ki'nn dir sa la, pa neseser ki bann ki ena iman dan Allah. Apre, li posib osi ki dan sa lepok la, li ti permisib. Par exanp, donn enn exanp. Dan soura Youssouf, ou pou trouve ki Youssouf alayhi salam, so mama, papa, so bann frer fer sijda pou li. Dan soura Youssouf, ou pou trouve, samem rev ki li ti fer, 11 zetwal, lalinn e lesoley pe fer sijda pou li. Sa rev la realize alafin de listwar de Youssouf alayhi salam, dan soura Youssouf. Bann la fer sijda pou li. Sa se dan enn sharia oparavan, me dan nou sharia, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn interdir fer sijda pou enn lot. Pareyman, sa osi parey, aranz enn striktir lor enn kabar, li pa permisib. Li pa permisib, nou pa gagn drwa servi sa ayat Koran la kom enn prev, li kler, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes sa kiksoz la. Donk, lerla mem ki osi, sa bann dimoun la, zot ekrir sa, zot pran sa ros la, sa plak la, zot ekrir sa zistwar la, zot met kot sa lakav la, samem ki Allah Taala dir, أصحاب الكهف والرقيم. La, nou pou trouve, Allah Taala dir, dan soura Kahf touzour, Allah Taala mintnan koumans rakont bann leson, سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلب. Bann dimoun dir, ti ena trwa zenes, katriem sete zot lisien. Enn bann dir, ti ena sink, siziem zot lisien. Enn bann dir, ti ena set. Alor, zot pe koz apepre, وثامنهم كلبهم، رجما بالغيب, zot pe koz par apepre. Allah Taala dir, قل ربي أعلم بعدتهم. Dir Allah li konn meyer a konbien zot ti ete. A konbien zot ti ete. Me an verite, kan ou get dan verse la, Allah mansione, ويقولون سبعة, sa sif la ki vre la. Bann parol ki zot dir avan, bann dimoun, ena dir trwa, ena dir zot ti kat. Me Allah Taala pe montre nou enn kiksoz. Le nonb pa inportan, le nonb li pa inportan, leson ki ena pou tire dan sa zistwar la ki inportan. Parfwa bann dimoun zot rod bann detay ki pa inportan. Par exanp, enn dimoun dir, be, nou al kas latet, be sa bann zenn la, be lakav la, kot ti ete sa? Be ki nou pou benefisie avek sa? Ki nou pou benefisie avek sa? Nou kone kot lakava, apre ki arive? Non, se pa lobzektif de rakont sa zistwar la. Allah Taala inn anvi montre nou so bann sign dan sa zistwar la. Parmi nou trouv bann sign, bann kiksoz ki nou trouv, bann leson ki nou tire. Bann zenn ki pa'nn swiv zot pep, zot finn servi zot lintelizans. E samem ki Allah Taala pe dir avek nou, nou osi parey, nou pa swiv sa ki dimoun pe fer. Nou bizin servi lintelizans. E osi enn leson pou bann zenn ki nou pa swiv tandans. Get sa bann zenn la, Allah Taala inn donn zot lintelizans, zot inn reflesi. Osi bann leson ki nou tire. Kouraz pou proklam laverite fas a bann danze, enn moukmin, li dibout, li dir laverite, li pena pou per. Sa osi parey, Allah Taala montre nou osi kouma Allah Taala li tir bann dimoun dan bann sitiasion difisil. Allah Taala inn donn zot enn refiz dan sa lakav la. Allah Taala inn montre nou so koudra pou fer dimoun res dan sa leta de koumsi enn lamor. E nou trouve dan lanatir, pou trouve ena bann zanimo ki zot res, kouma par exanp, ena bann lelou, ena bann lours, ki zot rant dan leta de, ena bann serpan, ki zot kapav manze, kan zot fini manze pandan 6 mwa, zot res dan leta de ibernasion, kouma bann lours. Zot rant dan enn lakav, zot res dormi. E aster la, bann siantifik, zot etidie kouma sa zanimo la, so tanperatir lekor bese, kouma so leker vinn vreman bat tre, tre, tre feb. Tousala se bann sign d'Allah. Bann sign Allah dan lakreasion d'Allah. Sa montre nou Allah Taala so koudra, pe montre ki li kapav, se li ki donn lavi, li kapav revey, li kapav resisit bann dimoun. Tousala se bann leson. E osi, parmi Allah Taala, alafin de listwar, Allah fer nou kone konbien tan bann la finn reste. وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Allah dir, bann la finn viv dan sa lakav la 309 an. Allah pa'nn dir 309 an, hein. Allah pa'nn dir 309 an. Allah dir, ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ. Zot viv 300 an, وَازْدَادُوا تِسْعًا, azout ladan 9 an. Kifer Allah inn dir sa koumsa? Allah pa'nn dir 309 سِنِينَ. Allah pa'nn dir 309 li. Allah dir, zot finn res dormi dan sa lakav la 300 e azout 9 an ladan. Bann mufassirin, zot dir, 300 an bazan lor kalandriye soler. E 309 an bazan lor kalandriye liner, parski le kalandriye liner li pli kourt. Soler li 365 zour, tandis ki dan mwa liner, nou ena 30 oubien 29 zour. Par kont, kalandriye soler, nou ena bann mwa ki ena 31 zour. Donk, sa 300 an la, se kalandriye soler, e 309 an, se kalandriye, plito, 309 an, se kalandriye liner, e 300 an, se kalandriye soler. Donk sa, ankor, se bann informasion ki Allah Taala finn donn nou konsernan sa nonb dane ki bann la finn viv dan sa lakav la. Vwala, frer e ser an Islam, sa se kelke bann leson ki nou kapav tire dan sa zistwar la. Sa montre nou koudrat Allah subhanahu wa taala, e osi, natirelman, nou pas vit lor la, ena ankor boukou bann leson. Si enn dimoun li asize, li reflesi lor sa zistwar la, li pou trouv ankor bann mervey, kouma Allah Taala, li ena kontrol lor bann sitiasion, kouma li ed so bann moukmin, bann krwayan, kouma li sov zot. E sa, se enn tes. Allah inn montre nou kouma sa bann zenn la finn gagn tes de zot iman. Pou termine, nou dir, kom enn konklizion, e osi kom enn, pou kre dezir dan nou leker, pou nou konn sa de lot zistwar la. Zistwar ki ena dan sa soura la, prinsipal, zistwar de Mousa e zistwar de Mousa e Khidr, e zistwar de Dhul Qarnayn. Bann savan zot dir, sa trwa zistwar la, li konsernan fitna, bann tes. Sa zistwar la isi, soura, les gens de la cave, bann zenn de lakav, Allah inn montre nou tes ki dimoun gagne konsernan so din. Sa bann la inn gagn tes dan zot din, zot bizin sove pratik din. Sa enn. Kan ou pou get zistwar de Mousa alayhi salam, ou pou trouve Allah Taala inn montre nou fitna de lakonesans. Pou montre nou kouma lakonesans, li kapav vinn enn tes pou enn dimoun. Kan ou al lir sa soura la, ou pou trouve. E dernie dan soura, touzour dan mem soura, dan dernie zistwar, se zistwar de Dhul Qarnayn, enn lerwa ki Allah Taala finn donn li lafors. Sa se fitna lafors. Kan Allah donn nou lotorite, sa lotorite ki Allah inn donn nou la, se enn tes sa. Si ou mal servi li, ena konsekans. Donk, sa trwa zistwar la, se sa. Premie zistwar, zistwar Ashabul Kahf, se tes konsernan iman. Zistwar de Mousa e Khidr, se zistwar de la fitna dan lakonesans. E trwaziem fitna, de zistwar de Dhul Qarnayn, se fitna de pouvwar, lotorite lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou touzour atas nou fermeman avek so Koran, reflesi lor parol Allah e reazir dapre Allah subhanahu wa ta'ala so bann parol. Ki Allah ta'ala li donn nou tawfik pou res toultan dan laket de lakonesans e li fer nou met an pratik seki nou finn aprann. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira.